machoka mboma dinasia 1 billion US dollars. 1 billion dollar of forex. Wazon semeza Tasmania. Peter Muthalika pamene amachoka mboma anasiya forex 1 billion dollars. 2021 chakwera naisowetsa. Anyamata okulisa magalimoto anayamba kuchepa. Mankhwala, fertilizer and even sugar zimasowa. Nthawi yomweyo chakwera anasanduka billionaire. Mwana wake anagula makampani 7 mothandizidwa ndi Mumba. Misonkhano amadinamiza kuti vuto ndi COVID, cyclone, nkhondo ku Ukraine. 2023 atagwesa kwacha thumba achimanga linafika 50,000. Anagwesanso ndi 44%. Zinthu zinakwera modabwitsa. Thumba achimanga 80,000. Sugar 5,000 komanso masowa. Anayamba kupulinta ndalama ku Reserve Bank kumagawira anthu ma 150,000. Mitu mwaomo akuti amakoza chuma cha dziko lino. Ndetaona ni lero ma 150,000 anasiya kupereka. Katundu anakwera double. Anthu akulephera kudya chifukwa ndalama zikusowa. Akuluakulu kunena mosapyatira Jairos walephera. 16 September maso athu ayang'ane chimanga. Mukatenga ballot paper osataya nthawi kuyang'ana uko ndi uko. Gemu ndi chimanga komanso ndi amene timadziwa kulemba tikakafika pabokosi pa tikangoti chani koma chochongacho chisakapitirire kunja kwa bokosi. Tugwirizana? Amene sitimadziwa kulemba akakatikira iki mkati mwa chala tikalowe mkabokosi mukukangoti chani. atsogoleri abodza sitikwafuna. Ukalonga Vitumbiko Mumba anakana lonjezo la fertilizer wa 4,000. Komatu amalonjeza dziko lonse likumva. Ndiye timafunsa ngati akukana fertilizer wa 4,000, 500,000 makanda account adzailola. Ana amene wali pa mavuto chifukwa ndikunena pano sanabadwe. Sakudziwanso kuti achakwera awalonjeza makobi. Podzafika 2043 adzafunsa ndani? Chifukwa ngakhale makolo anawa ambiri kudzakhala kulibe. 2020 anazungulira dziko lonse ndikumauza anthu kuti mudzagula fertilizer 4,000 ndi mkanthu. Lero akukana. Now abwera ndonjezo lina akuti 500,000 makanda account. Komana amenewa adzalandira 2043. Akumpesani kwambiri ndi za fertilizer otsika mtengo MCPC dalonjeze. Nine kuli chonchi. MCP sinalonjezepo fertilizer wa 4,950 waja. MCP never promised that. Thumba la fertilizer lija 4,000 nkanthu pamenepo pali bwino twali. Pali bwino wani. Odziwa kafukufuku akunena kuti DPP ikuwina chisankho. Mukayang'ana zipani zonse Chimwendo Banda, Atupe Muluzi, Daliso Zolowere and the whole UTM akuchita blame Peter Muthalika. Amalawi background akuchita blame chakwera kwa governance. Nde inuyo mudabwe zipani zosusa boma, the so-called opposition chifena wasosusa boma yayi amene wandaganya bachingerezi timati ma agent. Atupe Muluzi akana kama opposition bweza kususa chakwera 5 years omama ngobwera pa kampeni kuti asokoneze. Daliso Zolowere, the so-called Daliso Kabambe, amene yu ndi munthu omvetsa chisoni, anatenga chipani cha masiye munthu akanaphedwa ndi MCP. Iye akupita kwa MCP komweko mukatenga ndalama kuti azitukwana EPM. Kodi EPM ndi amene amulira dziko. Tina nero dzamba ma mega farm leya ndikunena panopa tini ma mega farmers ali mang'ono oposa 800. Ma mega farmers ali mang'ono. Akuluakulu kodi sa Chimwendo omwewa amatuza kuti akhazikitsa mega farm ang'ono. Lero chimanga chikusowa
Mumba anachita ban importation. Adimak ikugula chimanga ku Tanzania. Mbwemu Chakwera anauzalimu mugulisa matumba awiri achimanga mukagule thumba limodzi la fertilizer. Ndeti mafusa ngati boma likugula chimanga ku Tanzania munthu wakumudzi akachipeza kuti chogulisa kuti akagule fertilizer. President ameneyu amalenga wakhala kugulisa fertilizer modula zaka 5. Lero tikupita ku chisankho kwangosala masiku 12 akufuna kutsitsa akuti ukopa anthu kuti amuvotere. Akangowina ayambireso kwazuza. Ndeti mana kuti Amalawi tisamale 60 September tisataye nthawi ndi mabulutu. Voti ndi chimanga komanso ndi amene timadziwa kulemba tikakafika pabokosi pa tikangoti chani koma chochongacho chisakapitirire kunja kwa bokosi. Tugwirizana? Amene sitimadziwa kulemba akakatikira iki mkati mwa chala tikalowe mkabokosi mukukangoti chani osakayerekeza kuchonga adadi winayo ndi kunkhwacha ndiye kuti voti yanu sakaiwerengera. Urumbi Vitumbiko Mumba amene kuti DPP ikusowesa sugar ndi cement. Ndemwe yang'ane kudera kwanuko chimene chakwera ndi cement ekhayi, mchere, mikanda and even zibwende zakwera mitengo. Venda wapikula anthu ochimodula Amumba kuchita force kuti akulise mochipa. Akumachita kuyenda mastolo opseza mwini. Kodi boma limenda choncho? Mavuto onsewa akubwera chifukwa cha kusowa kwa forex, devaluation of kwacha. Mbuyomu Achakwera amatuza kuti akungowa mafupa komanso atseka mabowi. Lero 2025 akupanga blame DPP. Komabe Malawi tisadandaule chifukwa IPM atuza kale kuna kuti akangowa boma choyambirira apeza forex kuti zinthu ziyambeso kuyenda bwino. Choyamba the first thing the forex. First thing pakai forex kuyambia 17 September. Anthu azipeza ndalama zakunja kuti azigwisa ntchito komanso koda zinthu zakunja. Zimenezo first program the forex. Jairus Chakwera ndi Vitumbiko Mumba mama peza forex akuti mana business. Avena akukwezera dala mitengo ya zinthuzi monga mujama kwezera dala sugar, ukwezera dala cement, ukwezera dala zinthu umango ukweza tsiku ntsiku. Koma cholinga inuyo kuno mkwiye mtundu wonse Chakwera mdane naye. Mtsogoleri amakhala munthu who takes responsibility. Mtsogoleri ndi munthu amene amatenga responsibility. Anzatuwa akukonda kunena kuti zinthu zadula chifukwa akuti ino anthu amene mukupanga malonda akuti dala mukukweza zinthu zoona zimenezo. Kodi iwo mmene amalowa mboma anapeza adadi atatsitsa inflation rate kuchokera pa 23% anayisiya ili pa 8.62%. Iwo ayikweza inflation lero pamene tikuyankhula pano ili pa 38%. Ndiye kumanena kuti inuyo mukukweza zinthu mukubisa zinthu akuti dala mtsogoleri ameneyo